Ирыцаҳҵоит аҵареи аҵарадырреи ирызку ҳаиҿцәажәарақәа. Иарбанзаалак аҵаратә процесс аҿы хадара зуа рольны иаанхоит арҵаҩы ироль. Егьа ҿыцрала угалар уҭахызаргьы, шьаҭанкыла зегьы уԥсахуазаргьы, 21-тәи ашәышықәсазы макьана аӡәгьы имыӡбӡац, имхәыцӡац арҵаҩы дзыԥсахша аметодика ма акомпиутертә программа. Хәлыбзиақәа, аефир аҿы Гәаартыла. Еилышәкаазар акәхап, уахатәи ҳаиҿцәажәараҿы дшалахәу арҵаҩы, асасыс даҳҭоуп, аматематика арҵаҩы Наур Нарманиа. Наур, бзиала уаабеит. Нас арҵаҩы ихьӡ шуху сҳәеит, егьыс иахьазыҳәан унапы злаку иҟалозар, иааркьаҿны ухала иҳауҳәар сҭахын. Афизика-математикатә факультет сҭан. Ара, Аҟәа. Аҟәа. Аҳәынҭқарратә университет аҿы. Аҳәынҭқарратә университет аҟны ахԥатәи акурс саҿын сыштәаз, Леко Гәарамиа сауишьҭит ашкол ахь практика сахысыртә еиԥш. Усҟан салагеит абыжьбатәи абжьаратә школ аҟны, уи азын ҭабуп идуӡӡан ҳәа иасҳәар сҭахуп, адгыларахь сиҭаз. Ҩышықәса уа аус зун, сиасуеит 15-тәи абжьаратә школ ахь. 15-тәи абжьаратә школ аҟны хәышықәса аус зуит, нас сиасит Аҟәа ақалақь Ахадара аҵараусбарҭахьы аспециалист хадас аматематика маҭәарала азын. Хәышықәса уа аус шызуаз, иахьатәи аамҭазы уагьы аус зуеит, аха ашкол аҟны, аԥшьбатәи абжьаратә школ аҟны адиректор лхаҭыԥуаҩс аус зуеит. Еилкаауп. Ииашаҵәҟьаны, раԥхьаӡа нас уӡбахә ансарҳәоз, иуасҳәоит, абас иаахтны ишырҳәоз, арҵаҩ бзиа раԥхьа иргыланы дҿоуп, насгьы дарԥысуп. Ииашаҵәҟьаны, абарҭ ахԥагьы еицҵаны, иахьатәи аамҭазыҳәан иара уанӡа ҳхаангьы ас лассы-лассы иуԥылаӡомызт. Арҭ акомпонентқәа рыхԥагьы еицны. Ииашаҵәҟьаны, умҩахызгазеи арҵаҩы изанааҭ ахь? Избан акәзар, нас, иахьа арԥысцәа, арԥарцәа, нас, уара уҩызцәа, иара афизика-математика иалгауа, нас, маҷӡам, иҟоуп, еиҳараӡакгьы аҷкәынцәа роуп. Аха арҵаҩрахьы ицо даараӡа имаҷуп. Иашан иазгәашәҭеит. Апрактика зегьы ихысуеит, аха нас уа иаангыло маҷҩуп. Иара ауниверситет санҭаз, нас, аҩызцәа ақәлацәагь ҳамамзи, уа исымамзи, аҷкәынцәагь рацәаҩын. Абри, нас, иара специальности математика, системный программист ҳәа акәын ишыҟаз. Ирацәаҩны ицеит, нас, Квафон, амобаил аҟны, еиҳарак иахьаҭахыз апрограммақәа иадҳәаланы, уахь ицақәаз рацәаҩуп. Ашкол ахь имаҷҩуп ицаз, избанзар, иаахҵәаны иуҳәозар, ашкол аҟны иахьа, нас, хаҵаҵас ауаҩы данцо, арԥысцәа цар, ҭаацәара иаланагалан иаҟазаргьы, алафахәгьы маҷуп. Уи атема уиаҟара сҭахӡамызт аҳәараха, уи иҟоуп, алафахәы маҷуп, аха абри агәыбылра сзыркыз, убри хыхь исҳәеит, ахԥатәи акурс сыштәаз, ашкол ахь апрактика сахысыртә еиԥш азин сиҭеит Леко Гәарамиа. Убраҟа иара изнеишьа, иара ихаҭа лекторс дсыман, рҵаҩыс дсыман, уаҟагьы агәыбылра сиркит, изнеишьа, иара иметодика. Нас уигьы ашкол ахь сахьнеиз ахәыҷқәа, иаҳа абыжьбатәи ашкол аҟны рконтингент маҷын, аха усгьы хәыҷқәа тәан, урҭ ргәыбылра ануклак, нас 15-тәи ашкол аҟны хәышықәса аус анызу, нас џьара цашьа смоуӡеит. Ажәак уаланагалеит? Саланагалеит. Уагьахьымхәӡаци? Уи, нас, уи аҟара алацәажәара сҭахӡам. Ус иахьатәи аамҭазы ахәыҷқәеи арҵаҩцәеи ҳазегь ҳаимаданы аус иахьеицаҳуа, уигьы ҭакԥхықәрала ҳазнеиуеит. Еилкаауп, уи нас уара иузку шьҭа еилаҳкааит. Егьыс нас ииашаҵәҟьаны уҿоуп, аха хар умамкәа аԥышәагьы умоуп ус анакәха. Ааи. Аи, ашколқәа рҿы акымкәа, ҩбамкәа аус ухьеит, аҵара ҟәшаҿы аус ууеит. Ажәакала, ҳҵаратә система зеиԥшроу, ишеиҿартәу, уаргьы нас кыр ҵӡом аинститути ашколи уалгеижьҭеи, ибзиаӡаны иудыруеит ҳәа сгәы иаанагоит. Угәаанагарала, абыржәы 2021-тәи ашықәс ҳҭоуп, хәшьарас иалҭои ҳсистема? Ииашаҵәҟьаны. Иааизакны уҳәозар, нас иара аматематикагьы ҳалацәажәап, урҭқәагьы уара Асистема, шәымбо, иахьатәи аамҭазы ахәыҷқәа абарҭ ателефонқәа, агаджетқәа цәырҵижьҭеи, иара ахаҭа ашәҟәы аԥхьара иаҟәыҵхьеит, абиблиотекақәа рахь иныҟәо даараӡа имаҷҩуп. Иахнагоит, аамҭагьы рацәаӡаны иагоит абарҭ ртелефонтә системақәа, акомпиутерқәа цәырҵижьҭеи. Исҳәарц исҭаху, иахьатәи аамҭазы абри арҵаҩы аурок анҽазыҟаиҵо, даныҩнало ахәыҷқәа рахь иҟоуп амаҭәар, нас аматематиказы акәӡам изысҳәо, иара амаҭәарқәа зегьы рҟны ахәыҷқәа иҟоуп иаҳа ибзианы изыцааиуа, иаҳа иӷәӷәаны изызҵаша, еиҳаны иԥсыҽдоуп ахәыҷы. Аха арҵаҩы абри абжьаратәи ахәыҷы иоуп аус зыдуло. Нас ус иара ахаҭа аметодика аҟынгьы ус иоуп. Уажәы арҵаҩы иаҳа ибзианы изыцааиуа ахәыҷы аус идуло далагар, ани иԥсыҽны издыруа уи ус адәы давахоит. Иԥсыҽны иҟоу ахәыҷы аус анидуло, ани ибзианы изыцааиран дыҟоу, ибзианы изҵаша, уи иаҳа ипотенциал уа иаанхоит, аус узадулаӡом. Убри азы хәыҷык абри азнеишьа иԥсахтәуп ҳәа са сгәаанагара абас иоуп. Даҽакала апрофильтә маҭәарқәа бжьагаланы, нас иара ашколқәа, аспецшколқәа ҳамаӡам, аха ҳхы иаҳархәар ауеит иара ахаҭа ашкол аҩныҵҟа акабинеттә система ҟауҵар улшоит. Мамзаргьы ахәыҷқәа 10-тәи акласс аҟны, нас 10-тәи акласс ианалгалак, аттестатқәа анроулак ашьҭахь, нас иҟоуп ашкол аҟынтәи ицо, коллеџьқәа ирҭало егьиуа, аха иҟами ахәыҷқәа ииасуа 10-тәи акласс ахьы, урҭ ушьҭа рхы азыркуеит аҵара аҭалара. Убраҟагьы ашкол аҩныҵҟа акабинет системақәа ҟаҵаны, нас амедицина иҭало акласс ҟаҵаны, аматематика профиль ахьыҟоу уаҟа иҟаҵаны, нас инженерҵароума, аиуристҵароума, ахәыҷқәа иаҳа инарҵаулан иахысыртә еиԥш, 10-тәи, 11-тәи класс инарҭбаан иахысыртә еиԥш аҭагылазаашьақәа ҟауҵар улшоит. Угәы ишԥаанаго, иашаҵәҟьаны, иахьа иара ашкол ахаҭа изызку иабанӡацныҟәо? Избан, нас, ашкол иахьа ахәыҷы раԥхьаӡа иргыланы адырра ахьиоуа ҭыԥзароуп. Иахьа убри иабанӡацныҟәо? Аиаша ҳҳәозар. Ашкол аҟны Иубома, иашаҵәҟьаны иубома апроблемақәа? Апроблемақәа ашкол, нас анҭыҵ, ауниверситет ианҭалоит, дара аимадара ахьыҟоугьы, апроблемақәа нас ирацәоуп, иара ахаҭа ашкол азакәан, ашкол азакәан акәым, аҵара азакәан, саҭамыз. Аҵара азакәан ыҟазароуп, уи адагь ԥсыхәа ыҟаӡам, ишьақәырӷәӷәаны, нас аус адырулоит ҳәа саҳауеит, аха иара ахаҭа ҟамлакәаны ԥсыхәа ыҟаӡам. Уи акы, ҩба, иахьа жәбома ахәыҷқәа. Иабанӡашәыхәо, иҳәап, абри аҵара азакәан ыҟазҭгьы, ирыдыркылазҭгьы иахьа? Ну, излеилыскаауа, азакәанԥҵаратә система азыҳәан, апарламент азыҳәаноуп изуҳәо, иабанӡахәоз убри, угәы ишԥаанаго? Иабанӡахәоз? Иара ахаҭа. Насгьы иара иудукыло ҳәа узҿу убра ианны иубарц иуҭахи уара, убри шәишәыхәаша? Иарбан нормативқәа иаҭахи уара? Ну, шәыԥшла, иахьа ашколқәа рҟны азакәан, аҵара азакәан аҟаӡам. Ишԥазныҟәо, аположениақәа, нас иахьынӡалшо иҭрыжьуеит ауставқәа, иара ахаҭа, нас ҳзыцныҟәо қьаадс иҟоу аположениақәа ирыӡбо алоуп. Уигьы анормақәа ацзароуп, иара ахаҭа закәанла ишьақәырӷәӷәазароуп, азнеишьақәа уԥсахырц уҭахызаргьы, аӡәы ихала ас иҭаххазар ауеит, даҽаӡәгьы, егьи еицҿакны азакәан ишаҳәо иацԥыҳәаны арҵаҩгьы изнеишьа, данудукыло, иусураҟны ахәыҷы, зегьы-зегьы ааидкыланы уаҟа нас иадҳәалақәо даараӡа ирацәоуп. Урҭқәа иахьатәи аамҭазы сара сшахәаԥшуала, абри ахәыҷқәа аҵарахьы ианцо школ аҟны, нас аурок иалатәаны, иазыӡырҩны ианцалак ашьҭахь, 11-тәи класс ианалго, аҵара ианҭало, абри ашкол аҟны ирҵаз, иара ашкол апрограмма, иара маҭәарцыԥхьаӡа ирҵаз алоуп ауниверситет ахь ианҭало адҵақәагьы ирырҭаша. Избанзар, абри ижәбома, иара ахаҭа асистема. Иаанаго, ауниверситет аҿы аԥышәара анырҭиуа, иара ашколтә программаҿы ирҵазоуп убра иҟалаша ҳәа. Ааи. Убри ауп. Избанзар, иара ахаҭа аминистерство, нас, образование ыҟоуп, уи. Саҭамыз, иахьатәи аамҭазы ҳәаны ауниверситет уҭалозар, иаҳҳәап, ауниверситет аекзамен аҿы шәзҵаарақәа иқәгыло егьиуа, уа еиҳа аҩаӡара еиҳа иҳаракума уажә ашкол аҿы ирҵаз аҵкыс? Аҳа, усоума ишыҟоу? Ишәасҳәоит. Абри нас иҟами аҭагылазаашьа хәыҷы, школтә программа, ашкол иаҵанакуа апрограмма шәҟәқәагьы изхысуа ыҟами, убри ашәҟәы иаҵанакны изхысуа. Иара ахаҭа нас маҭәарцыԥхьаӡоума, ахәыҷқәа иҟоуп ашкол аҟны изхымсуа, иара уи иара ауниверситет, Аԥснытәи ауниверситет заҵәык акәӡам иахьысҳәо, иара Урыстәылагьы анҭалогьы ишәымбаӡо, Урыстәыла егьи асистемоуп иҟоу. Ҳхәыҷқәа Урыстәыла иҭаларц рҭахызар, уи атематика иацныҟәароуп, ҳара иара ахаҭа ара ибжьаҳамгалаӡац. Нас ашкол аҟны ҳара уажәтәи аамҭазы ахәыҷы ишира, ишааиуа, ишыҟаиҵо, ишиҳасабуа, аҳасабра шыҟаиҵо, реишьҭагылашьа, алгоритм, зегьы, зегьы, зегь ҳахәаԥшуеит. Егьи асистема аҟны аҭак заҵәык рыдыркылоит. Иара дара рҭаки уара уҭаки еиқәшәозар, иашоуп ҳәа изырыԥхьаӡоит уи аҭҵаа. Нас ауниверситет аҟны ахәыҷқәа ианҭало апрограмма ашкол аҟны изхысуа иареи, убри аганахьала исҳәарц исҭаху, ахәыҷы ауниверситет данҭало аурыс бызшәагьы ҭиуеит, нас аурыс сектор ахь дцозар, аԥсуа бызшәа, аԥсуа сектор. Убраҟа ашкол ианалго ахәыҷқәа ирмыҩуеи, нас, ахыҭҳәаа, адиктант, нас, акны, ҩымҭак акны иҟалар алымшаӡо ахәыҷы, ашкол даналго знык иҩуа, нас ауниверситет данҭало иҩуа, ус ҟамҵакәан акны, ҩымҭакны, иаразнакны, уахьгьы ирыдыркылартә еиԥш, уахьгьы нас дара рхатәы представитель даарышьҭуа аминистерство аҟынтәи. Ухшыҩҵак еилыскааит, абри Урыстәыла ишыҟоу еиԥш, нас иаку абри аҳәынҭқарратә екзамен ахәыҷы даналго, иҳәап, аԥсшәа ҭины, ҩынтә аԥсшәа имҭиларц азыҳәаны, убри ахәшьара рыдыркыларц Дара азыҳәан. Ааи, ааи, амаҭәарқәа зегьы, еиҳарак абызшәахьы ма аԥсуа рыҩуеит, ма аурыс рыҩуеит. Ҩымҭа усгьы аԥсуа школқәа рҟны аԥсуа бызшәоуп ирҭиуа, Нас рхатәы иара бызшәа. Изанааҭ атәы ма Ааи, убри аҩымҭа ишьақәдырӷәӷәа такны ахәыҷы иҩымҭа рыдыркылартә еиԥш ауниверситет ахьгьы. Уи нас иҭалақәо ртәоуп уҳәеит, ааи, еилыскааит. Егьирахь абыржәы акык-ҩба, уааи уареи сареи нас излеилыскаауа ала, абри нас иара иаҳа ишеиӷьхатәу, ишеиӷьтәу асистема ҳәа уаналацәажәоз излеилыскааз ала, акы нас абри акабинет система уҳәеит. Ҩбаны иҩбахаз ахәыҷқәа реихшара, реихшара, рыҩаӡара шыҟоу еиԥш ала, ааи, рҭахрақәа шыҟоу еиԥш ала. Иашан еилыскаауа. Уажәы иаҳҳәап, х-класск ыҟазар, А, Б, В ҳәа ыҟазар акәым, аха ишушо иаҳа иӷәӷәоу арахь ииаганы, иаҳа бжьаратәи, иаҳа иԥсыҽу. Иашоуп. 15-тәи абжьаратә школ аҿы аусура саниасыз, адиректор Диана Баграт-иԥҳа, лара дагьматематикуп. Нас лара лхаҭыԥуаҩцәагьы ахьеилацәажәаз еилатәан, ирхәыцит ахәбатәи акласс аҟны ахәыҷқәа ихалақәоз, иалыркааит иаҳа ибзианы изыцааиуаз амаҭәар аматематика, инарҵауланы иахысуа иалагеит. Ахәбатәи инаркны ажәбатәи аҟынӡа ахәыҷқәа иахысуан инарҵаулан иара амаҭәар. Нас ажәбатәи акласс аҟны ахәыҷқәа рҵаҩы даҽаџьара диарган. Усҟан абас експериментк ҳасабалоума? Ааи, експеримент ҳасабала иаҿын. 10-тәи акласс аҟны лара исыдылгалеит, абра, лҳәеит, апрофильтә маҭәар, нас аматематика бжьагалан иҟоуп, аекономикагь бжьаҳгалеит, ахәыҷқәа афизика-математикатә факультет иҭалома, аекономикатә факультет иҭалома, ибзианы ирзыцааит, ишрыхәартә еиԥш, лҳәеит, абри бжьаҳгалеит, лҳәа, исыдыскылан, аус срыдызулон. Иара убри ахәыҷқәа иалгақәоз ауниверситет бзиақәа рҟны иҭалеит Урыстәыла. Даҽаџьара ицаны рҽазыҟарҵаӡомызт. Мап, даҽаџьара ицаны. Абри ашкол аҿы мацара инеины уара уурокқәа рҿы инеины? Ааи, ааи, ааи. Избанзар, инарҵаулан ҳахысуан. Ахәыҷқәа абри хыхь исҳәон, аурок ианҽазыҟаиҵо арҵаҩы нас иҟами, иаҳа инарҭбаан, инарҵаулан ахәыҷы аус идуулартә еиԥш аҭагылазаашьа ныҟәоуп, рпотенциал бзианы. Џьарак ианеизыргалак убыс нас дара руровень еиҟараны, Иаҳа инарҭбааны, атемақәагьы инарҭбааны уахысуеит, инарҵауланы, иара асааҭқәагьы шыбжьагалаз жәбома. Уажәы, нас, иара ахаҭа физика-математикатә класс акәымзи, егьырҭ амаҭәарқәа аанырмыжьӡеит. Абыржә, например, нас иаҳҳәап, аҿырԥштәы ҳгозар, абиологиа маҭәар. Ҩ-сааҭк ахьамаз азы сааҭк аанлыжьит. Аха аматематика дырӷәӷәеит. Аматематикахь иацылҵеит. Даҽа маҭәарк аҟны сааҭк амылхын, аекономикахь иацылҵеит. Асааҭқәа абас еизганы, хәыҷқәагьы егьырҭ амаҭәарқәагьы рхысуан нас, урысшәала иуҳәозар, для общего развития. Ус илалмырҟәӡеит, ахәыҷқәа ирдырыртә еиԥш, адырра рымазартә еиԥш, егьи, нас апрограмма иадҳәало, аха арҭ иара ахаҭа дара ирҭахыз аҵара ахьҭалоз, урҭ инарҵаулан, асааҭқәа аҵан инарҭбаан, апрограммагь даҽак акәын, иахысын, ахәыҷқәа рԥышәара аҟынгьы иара ашкол аҟны ианырҭиуаз, аминистерство аҟынтә илбаашьҭын адҵақәа, иара ашколқәа ирыдыз акәымкәаны, иаҳа инарҭбаан, инарҵауланы адҵақәа рыман. Ирҳасабит, иашаҵәҟьаны даараӡа сгәы шьҭнахит. Иара ахаҭа алҵшәа уа иснарбеит. Уажәы иахьазын абра, нас, ашкол ахь, аԥшьатәи ашкол ахь, аԥсуа школ ахь, директор Лина Константин-иԥҳа, нас, дсыҳәан, сиасит убраҟагьы аус ахьызуа, ҳаилацәажәан, иара ахаҭа ахәбатәи аклассқәа хә-класск ыҟан, ирацәан. Асҭанда Ҭаркьыл-ԥҳа ҳлыҳәан, дҳадгылеит даҽа класск аартра, избанзар, афинанстә класск аартын даҽакы. Уи ахәбатәи Е класс акәхеит. Адгылара ҳалҭеит, ларгьы дазнеиуеит, илҭахуп. Ажәакала, уагьы иалажәгалеит. Уа иалаҳгалеит абыржәы. Ус анакәха, Наур, уажәы иҟалозар, ҳааҭгылап, избан акәзар, ҳаҟан иара шәышкол аҿы, аурок, иара убри ахәбатәи акласс ҳәа узҿу аҿы хәыҷӡак ҳшәылаԥшит, игәаҳҭеит, ҳахәаԥшып иара ари сиужет иҟаҳҵаз, нас ҳаицәажәара иацаҳҵап. Наша тема уравнения. Я хочу, чтобы мы вспомнили с вами компоненты действий. Как найти неизвестное слагаемое? Пожалуйста. Чтобы найти неизвестное слагаемое, нужно из суммы вычесть известное слагаемое. Правильно. Как найти неизвестное делимое? Пожалуйста. Чтобы найти неизвестное делимое, нужно часть умножить на делитель. Правильно. А как найти неизвестный делитель? Пожалуйста, Маша. Чтобы найти неизвестный делитель, нужно вычитать. Нет. Кто ответит? Пожалуйста. Давай, Лилия. Чтобы найти неизвестный делитель, нужно делимое разделить на производное. Нет. Нет, пожалуйста. Чтобы найти неизвестный делитель, нужно делимое разделить на частное. Совершенно верно. Скажи, пожалуйста, какие компоненты? Уменьшаемое, вычитаемое, равно. Чтобы найти вычитаемое, нужно из уменьшаемого вычесть а. Правильно она сказала? Да. Хорошо. Равно 24 минус 12. Кто может сказать, что является корнем этого уравнения? Пожалуйста. Корнем уравнения является 3. Почему? 3 умноженное на 3 равно 9, минус 1 равно 8. Чтобы доказать, что y равен 3, нужно выполнить проверку. Совершенно верно. Если y равно 3, то что мы должны сделать? Подставить вместо y, вместо y 3. Скажите, пожалуйста, сегодня в контрольной работе какие у вас были сложности? Кто с чем столкнулся? С первым заданием было сложно? В первом задании там был номер, это, пример Б, я его три раза видела. Так, хорошо. Еще у кого какие проблемы были? Пожалуйста. То же самое. То же самое. Именно вот это задание, да? Несколько раз пришлось решить. Но это задание было вычислить, то есть по действию. Хорошо, а над уравнениями были какие-нибудь проблемы? Нет, нет. Не было? Хорошо. Так, запиши нам, пожалуйста, внизу, что МН равно 6 сантиметров 2 миллиметра. Точка П должна лежать между М и К. Так, покажи нам. Нанеси нам точку К. Сколько раз встречается число 9 в ряду от 1 до 100? 9, 69, 79, 89, 99. Остановка. Один раз. Почему? Потому что в 90 есть тоже девятка. Подожди, 90, 91, 92, 93 и так далее до 99. Ещё где изюминка? 99. Сколько девяток? Две. Две девятки. Значит, 99, две девятки. Тут какие компоненты? Уменьшаемое, вычитаемое, разность. Чтобы найти неизвестное вычитаемое, нужно из уменьшаемого вычесть разность. Хорошо. Z равно 74 минус 60, Z равно 14 и ответ 14. Хорошо, а девятка? Значит, ребята, сегодняшний урок наш закончен. Мы подвели итог. Вам дано домашнее задание. Можете встать. Урок закончен. Спасибо за урок. Ажәакала, ари еихышәшаз аклассоуп. Уанӡатәи ашкол аҿгьы, ишуҳәаз ала, алыҵшәақәа убан лабҿаба, убри азыҳәаны арагьы нас убри ухы иаурхәарц уӡбеит. Иҟалозар, исаҳә, угәы ишԥаанаго, уажә абри акласс аҿы иаҳбоз ахәыҷқәа зегьы аматематикахь ицома, ну, аматематика ахьаҭаххохь рхы дырхома? Угәы ишԥаанаго? Аҳа, иара хаҭа абри акласс анаҳшоз, нас хәыҷык абра сазааҭгылар сҭахуп, кәамаҵамақәа ицәырҵуа аҭаацәа, актәи инаркны аԥшьбатәи акласс аҟынӡа ахәыҷқәа аҵара еицырҵоит. Арҭ ахәбатәи аклассқәа рҟны ианхалоз, ҳрылсын, игәаҳҭеит иаҳа ибзианы изыцааиуаз амаҭәар, убырҭ ирыдаҳгалеит, нас собрание ҟаҳҵеит, аҭаацәа еизганы ираҳҳәеит абри дара рзын ишыбзиахо, ахәыҷы иаҳа иоуран, илшаран дыҟоу, иоуӡом иара хаҭа аурок аҟны. Убри азын дара рхаҭа руровень еиҟараны иахьынӡалшо иҟаҵаны класск ааҳартуеит, иҳартәо дара еилаҳартәоит. Изҭахыз ыҟан, изҭахымзгьы ыҟан. Изырҭахымыз абни ахәыҷқәа еишьцылахьеит, еишьцылахьеит, аҵара иахьеицырҵоз азын, нас рҩызцәа аанмыжькәан, иара хаҭа ашкол аҟны усгьы иҟоуп. Аурок анцо, нас еицәажәаӡом. Аперемена аҟноуп иаҳа иахьеибабо. Уа ашкол аҟны еицыҟоуп, еибабартә еиԥш аҭагылазаашьоуп. Аха абарҭ 16-ҩык тәоуп абри акласс аҟны. Иара абас 12 рҟынӡа иашаҵәҟьаны ибзианы ирыцааиуеит. Абас ԥшьҩык, хәҩык абас рҟынӡа хәыҷӡак, аха дара рхаҭа абас гәык-ԥсыкала еизнеины ирҭахны иахьызбаз, ааи, ираҳҭеит нас аамҭа, даргьы нас ишьҭыркаартә еиԥш иаҳа ажәакала, ибзианы, изҭахыҵәҟьогьы ашанс ишәҭоит. Ааи, ашанс иаҳҭоит. Абас ԥшьба ҳәа идырны маҭәар, уажәы ахәбатәи акласс ианалгалак, афбатәи иахьаниасуа азин рымоуп, нас хәыҷык ирцәыцәгьахазар, аиасра ркласс ахь. Аха нас иацырҵартә еиԥшгьы ҭагылазаашьоуп. Убырҭ ишцало ажәбатәи акласс аҟынӡа сааҭк, сааҭкоуп ибжьагалан иҟоу иара хаҭа абыржәы. Иаҳа инарҵаулан уахысуеит, иаҳа ируҭоит нас атемақәагьы, аҳасабтәқәагьы иаҳа иӷәӷәоу иҟоу. Убри ажәбатәи акласс аҟынӡа инаҳгоит, ажәбатәи акласс аҟны апредпрофиль аҳартуеит, нас 10-тәи, 10-тәи, 11-тәи акласс аҟны апрофиль ҳасабала. Абыржәы усгьы, нас, ҳахьеилацәажәоз ус ҳаӡбеит, иалҵран иҟалар, абри аԥшьбатәи акласс аҟны итәоу абыржәы, нас, иааиуа ахәбатәи акласс аҟны урҭ рыбжьара, ҽааны, нас, аҵара ҳаналаго, уагьы ахәбатәи акласс бжьагалан иҟалартә еиԥш, ахәбатәи акласс ҟалоит, уажә сынтәа иҟоу ахәбатәи афбатәи аҟны иҟалоит. Нас абри афбатәи акласс аҟны итәоу сынтәагьы хәыҷ бзиақәоуп. Убырҭ рҟынгьы иалаҳкаауеит, иаҳа ибзианы изыцааиуа, абыжьбатәи акласс аҟны дара рҵаҩы ирымоугьы лԥышәа даараӡа ибзиоуп, ауниверситет аҟынгьы аус луеит, апрограмма ишьақәҳарӷәӷәоит, ахәбатәи ҳауеит, афбатәи, абыжьбатәи. Хәыҷқәа рацәаҩуп. Аклассқәагьы, апараллельтә классқәагьы рацәоуп азын, ҳахәаԥшырц, ҳазнеирц ус иҳаӡбеит, 10-тәи аклассқәа рҟны ахәыҷқәа иҟаҳҵартә еиԥш иаразнак рызегьы ҳзаҟамҵаргьы, нас амедицина иҭалома, нас аматематика, аекономикатә факультетқәахь иҭалома, нас аиуристҵара иҭалома, абарҭ Нас аинженер иҭало, агроинженерный факультет ахь иҭало аматематика усгьы иҭиуеит маҭәарны. Уи иара, ааи, уи акласс аҟны итәар алшоит абри афизика, математикатә, економикатә факультетқәа рахь иҭало ахь, убырҭ хԥа акласс ааҳартыр абарҭ анаправлениақәа рыла. Сгәы иаанагоит, ахәыҷқәагьы ргәаҵԥыҳәаны ицоит, арҵаҩгьы нас ибзианы аԥышәа змоу ркласс ахь днеины рус рыдыруло, абри аҩызагьы бжьаҳгаларц. Уи иара ахаҭа уи аԥшьбатәи ашкол аҟны сахьыҟоу мацара акәӡам, аҵара усбарҭа аҟынгьы нас аспециалистцәа рхаҭа. Убри уа суазҵаар сҭахын, иара аусбарҭаҿы ишԥарыдыркыло абри шәара шәхатә азнеишьа уҳәар ҟалоит, Ибзианы, иаҳагьы ирҭахуп. Иадгылома? Дадгылоит, профильтә система дадгылоуп, исҳәеит саналагозгьы Асҭанда Ҭаркьыл. Уи лызнеишьа, нас иаҳбоит, зегьы иаҳбоит уи, нас ахәыҷқәа хәыҷык акы ԥсахтәуп иара аформа, азнагашьа, избанзар, жәбома, атехникагьы ԥхьаҟа ицоит. Насгьы убри иазгәасҭар сҭахуп, акомпиутеризациа. Акомпиутер ахәыҷқәа иахьатәи аамҭазы, убри атема сзалацәажәар зысҭаху, аҩбатәи класс инаркны аинформатика маҭәар Урыстәыла иахысуеит. Ҳара 10-тәи, 11-тәи класс аҟны ираҳҭоит сааҭк, сааҭк бжьак аланы. Убысҟан сара аматематикахь сызцеи уаҟа, иара ахаҭа аматематика адагьы сҩызцәа, сықәлацәа амобаил аквафон ахь, нас иаҳа апрограммирование ахь изцаз уи азыноуп, иара абри аинформатика инарҭбаан иахысны аҵара ианҭалоз ус ирыӡбон. Сара ус схы кыдӡамызт, именно нас аматематика сҭалоит ҳәа даҽак акәын исҭахыз, аха нас аҭагылазаашьа убыс иҟалеит, иара амаҭәар ибзианы исзыцааиуан азын уа сҭалеит. Абри акомпиутер ҵара, иара ахаҭа аинформатика шәымбо, хәыҷӡак ахәыҷқәагьы рызнагара аҭахуп, избанзар аамҭа шцо уаргьы уацныҟәароуп. Атехника ԥхьаҟа ицоит, акомпиутеризациа, уи ахәыҷқәагьы Иахәҭоуп ҳәа уԥхьаӡоит. Исыԥхьаӡоит. Иара ахаҭа Абас иааиҳагогьы даҽа аӡбахә уҳәеит, избан акәзар, саргьы усазҵааҵәҟьозар, Наур, ара сықәшаҳаҭуп, абри иаҳԥеиԥшу азанааҭқәа ҳәа ҳаԥхьаҟатәи иҳахәо ҳәа иҟоу, раԥхьаӡа иргыланы иаҳҭаху, са усазҵааҵәҟьозар, аинженер изанааҭқәа, IT технологцәа рзанааҭқәа. Уа, ҳәарада, иара аматематикеи аинформатикеи рыда уаҳа ԥсыхәа ыҟаӡам. Иашоуп. Аха иҳамоума иара убри аҭагылазаашьа убыс аԥаҳҵартә еиԥш? Аинформатика ҳәа узҿу иара ахарџьгьы аҭаххазар акәхап. Иашоуп. Иара арҵаҩцәагьы аҭахзар акәхап. Акомпиутерқәагьы, арҵаҩцәагьы, уи акурсқәа мҩаԥгатәуп, иаҳа даргьы ирыцхраатәуп, иара ахаҭа жәбома, сааҭк азын арҵаҩы дааны аурок мҩаԥигаӡом, убрагьы хәыҷӡак знеишьак ԥсахтәхоит. Насгьы абри алогика, уажәы арҵаҩы уа иара ахаҭа аурок ахьыжәбоз ибжьагаланы, нас алогикатә зҵаара ахәыҷқәа изрысыз аурок аҟны иалагӡаны, избанзар иара ахаҭа амаҭәар алогика ҳамаӡам. Амни алогикатә дҵақәа абри инарҵаулан ахәыҷқәа издыруа рҟны ибжьагаланы аус рыдырулартә еиԥш аҭагылазаашьоуп. Ажәакала, излауҳәала, иаҳа акраҵанакуеит ахәыҷы адырра иҭар аҵкыс, ишԥасҳәари, ахәыцшьа ирҵара. Ахәыцшьагьы. Уи зегьы еимадазароуп. Избанзар иахьа иҵеит аниҿырҳәала, нас ихашҭыр ауеит. Ани иара ихаҭа даназхәыцуа, иара ихаҭа даназнеиуа, иара ихатәы алагала ҟаҵаны, нас иара аметодқәа даараӡа еиԥш, нас ауаҩы аӡәы методк ала иршаир ауеит, егьи даҽа методк ала. Иара ахаҭа ииашаны иҭакгьы ианиоуа, уи иаҳагьы уеигәырӷьоит ахәыҷқәагьы, жәбома, ианхәыцуаз, дара рхаҭа ианруҭалак, хәыҷык илахҿыхны, арҭ хәыҷқәа макьана ианааруҭалак иурцәажәароуп, убра минуҭк, ҩ-минуҭк бжьагаланы, есымшара аусура ишааины, амаҭәар абас ауп ишаҭаху ҳәа, адҵақәа хәыҷык амаҭәар ааныжьны, иара ахаҭа утема, ҩба-хԥа аминуҭ, хәбагьы иадымзаргьы, ианалаугала алогикатә зҵаарақәа, уи иаҳагьы агәыбылра шьҭнахуеит. Иҟоуп ахәыҷқәа амаҭәар, абри адҵақәа ируҭо, хәба ҳәа иҟазҵо, алогикатә зҵаара иуҭар изыҟамҵар ауеит. А иҟоуп ахәыҷқәа хԥа ҳәа амаҭәар зыршааиуа, алогикатә зҵаара иуҭар аҷаҷаҳәа иҟаиҵоит. Рома, арҭ рызнеишьагь. Сынтәа, иудыруеит, нас, зегьы ҳдыруеит, аҵаратә процесс еиԥҟьаны ишыҟаз. Излалшәыршои, шәгәы иҭои иахьа абри зегьы шәахьӡартә еиԥш? Ибзиоуп, даара зҵаара бзиоуп. Иахьатәи аамҭазын ижәбоит, нас, аамҭа бжьы маҷӡам ицаз. Убри абжьараҟны иҟоуп арҵаҩцәа онлайн асистемала аус рыдызулоз. Иҟоуп ирыдымулоз. Сара абри акласс, абри ижәбо дара ахәыҷқәа шылахҿыху. Насгьы сықәрагьы уиаҟара ирацәаӡам, акомпиутергьы иахьынӡаздыруа исызхоит, салагеит абри аматематика онлаинра рыҭара. Иаахҵәаны ишәасҳәоит, сгәы канажьит, избанзар исзалымҵит. Иара ахаҭа абри методически ииашан сурок сзымҩаԥгама ҳәа азҵаара схы ианасҭа, саналга, мап. Ахәыҷы дыҟан иаҿазкуаз, ус исыхәаԥшуаз, пауза ақәыргыланы, са сдасыӡырҩуа џьысшьоит, уи иара ихатәы даҽакы даҿуп. Ажәакала, иара онлайн ҳәа ҳазҿу макьана методикагьы ҳамаӡам. Мап. Аус шадаҳуло ҳаздырӡом. Иара техникалагь, материаллагьы даараӡа иуадаҩуп. Алҵшәа маҷхоит, ҳхы ҳжьоит. Арҵаҩык иаҳасабала сзахылаԥшӡом. Убри азы ахәыҷқәа иубалароуп лабҿабала, уеимадазароуп, ааӡаратә процессгьы уаҟа, аҵара-ааӡаратә процесс еицызароуп. Иахьа ахәыҷы аҵара иурҵо уаҵәы дуааӡома, иахьа дуааӡо уаҵәы аҵара иурҵо, уи иашаӡам. Убри азы онлайн асистема са уиаҟарагьы алацәажәара сҭахӡамызт, аха сара сгәаанагарала уи иахьатәи аамҭазы ҳара иҳамаҭәахәӡам. Уи насы цхыраагӡакс аҳасабала ухы иаурхәар ауеит. Аха зегь дара роуп иазнеитәуп уи, иашоуп, аклассикатә урокқәа традиционнала ҳазхысуаз ала уи изыԥсахуа даҽакы ааӡам. Убри азын, анцәа иџьшьоуп, ҳгьежьит иара аҵара процесс ахь. Азнеишьа хәыҷык аҽаԥсахит. Абри амодель 3 на 3 ҳәа ибжьагалан ашкол дуқәа рҟны. Амодель. Насгьы аклассқәагьы еихышәшеит, иахьырацәаз иаҳа имаҷны убри сҳәар сҭахуп, арҵаҩы иџьабаагьы салацәажәар сҭахуп. Иашоуп, иацлеит ус анакәха, иацлеит. Избанзар, иара ахаҭа аԥшьбатәи абжьаратә школ аҟны ҩ-сменакны иҟан аҵара процесс. Иара уанӡагьы? Уанӡагьы. Аха уажәы абри 3 на 3 ҳәа анаҳҳәа, хымш ашәахьа-ҩаша, ахаша аиҳабыратә классқәа аҵара рҵоит, аиҵбыратә классқәа ԥшьаша, хәаша, сабша, нас еибамбалартә еиԥш, нас, чтобы контакта не было. Исҳәарц исҭаху, абраҟа аклассқәа, иара ахаҭа убри аиҳабыратә классқәа иааиуазгьы, 20, 30 нас инархыҳәҳәо иҟалаӡом ахьырҳәаз, нас иҟоуп ҭагылазаашьа 22 ахьтәаз, аха убри 22 аклассқәа уадақәа ҳаԥшааит, идуқәаз, иҭбаақәаз, ахәыҷқәа ӡәаӡәала итәартә еиԥш, ашахматнообразно, зигзагла абри ишаҭаху анормақәа ҳақәныҟәаны, кины, иҟан аклассқәа ирацәаны, аклассқәа иахьырацәаз ахәыҷқәа. 30-ҩык рҟынӡа шәазхәыц уажәы аклассқәа анаҳша, абжа ахәыҷқәа рыбжа актәи асменаҟны иааиуа, егьи абжа аҩбатәи асменаҟны. Аха рҵаҩык иоуп измоу. Арҵаҩык иоуп измоу. Ари арҵаҩы сааҭк ахьимаз, ҩба-ҩба сааҭ, ари агруппа аҟынгьы имҩаԥигароуп, егьи агруппа аҟынгьы. Изхысҳәаауа, 20 сааҭ имазгьы, 40 сааҭ имҩаԥигароуп. Иҟоуп иахьырацәахаз еиҳагьы. Арҵаҩы даараӡа иахьатәи аамҭазы иџьабаа рацәахеит. Насгьы абарҭ асааҭқәа, иара 40-гьы ануҳәагьы, 30 ануҳәагьы, ари хымш рыҩныҵҟа иҭагӡаны иҟаиҵароуп. Ари хәба-хәба урок, фба-фба урок алымҵит, ари 10-10 урок зауз дҟалеит арҵаҩы. Шәазхәыц, нас, ари дымтәа-дымгыла, нас 10-10 минуҭ бжьаҳгалеит на перемена. Аха арҵаҩы иџьабаа иахьатәи аамҭазы иаҳа ирацәахеит. Убри сазааҭгылар сҭахуп, еилкааны иахьазнеиз аҭагылазаашьа зеиԥшраз, абарҭ ахәыҷқәа аҵара ҳаздырҵандаз, абарҭ ахәыҷқәа шықәсык рыгханы иҟамлакәаны иаҳзиаганы, егьи акласс ахь иаҳзиагартә еиԥш аҭагылазаашьа ҟалартә еиԥш апрограммақәагьы ахьынӡалшоз, нас, ишԥасҳәари, иаазыркьаҿны иаҳа аус здулатәыз, нас, иҟамзи, урҭ ҟаҵаны, убырҭ шьақәырӷәӷәаны, еилатәаны, еилацәажәаны, иахьатәи аамҭазы арҵаҩы ицаз аусура 10-10 сааҭ змоу рҿаԥхьа ухы ухырхәартә иҟоуп аҭагылазаашьа, избанзар, арҵаҩы иџьабаа даараӡа идууп, ирацәоуп. Еилкаауп, Наур, ииашаҵәҟьаны шәаԥхьа, нас, ари аҵаратә шықәсы уажәы ихыркәшахо, сынтәа шәаԥхьа аҭакԥхықәра зцу даара аус дуқәа шәаԥхьа ишьҭоуп. Ақәҿиарақәа шәзеиӷьасшьоит, зегь маншәалахааит шәусураҿы. Угәы иҭоугьы абас алагала, ҿыц лагалақәа угәы иҭоу аҿгьы абас иуқәманшәалахааит. Иҭабуп иахьа уахьаҳзааз, иҭабуп иаҳзыӡырҩуагьы, ҳара ҳҵара иадҳәалоу ҳаиҿцәажәарақәа ирыцаҳҵоит анаҩсгьы.